Loi le pai sopi u le nao te ho, abonchauva jan pha kahin bol uvin. Tujan phat a ichena diu mun hi kit na hile, thingnoi mi ho na, gamnoi mi ho, Milong gamnoi mi ho lampi, alamlhahna lampi chu ana hin masang laiya chu, mi jong ana kithat jiuva hin, tampi mi ana kithat na ti thu kijah in, hiche amaho hin ana dalhah jou nung uva hi, hikom lai khu hi ana kilu ahin, hikom lai ana kiluna muna hi, gao, git le gao ho hi ana um jingin, amaho hin si pang lah tui nehna baina kom lah hi, kemong ana kisah u hin, tengle thil git chu nasatah in um e, thinglei bol jou a che hon ana toh jing uvin. Hiche chu ahi hilou vang kasei thei thei pon, tuni lha in ana ve utin. Pat a kona chaichan ve ding tepna kanei uve. Na pan ngal ute. Hiche hi si chu hiche hi lai don ana hin. Ana ve ute guys, torch jong kidei bang ahi tapoi. Cha jong tulai torch light battery jong ana lhou tapon, hiche hi si mun chu ahin, hiche lai a hi tui. Hiche lai va goma hi tui ana lah jeh in hiche tua khal ana hitan. Ana lang kho em tile ana um mai thei hin. O, tui um chet chet nalai e. Ale ga ve mi ko te na si. Dihna. E, tui vang pu chet chet nalai e, guys. Ho chu tui in si na. Si va gom mun chu ana hin hilai don a hi tui jong ne ana kikhai jiu hi o. Milong gamvah ho lampi lamlhahna mun chu ana hin tua hi. Eijute, eihon ana kitoh pha phat uva lampi, thinglei lampi, jou lampi ana kinei hin. Ahinla la hiche lai, hei. Athu ijong kisei man lou lai a git le gao, git na jao vem. Hikom lai, Milong thingnoi ho lampi a, lamlhahna, amaho thi ahitam, amaho lhadam hitam ahilouleh, hikom lai si te hi, nangho nahiu ham, git le gao kilang e ati, hin sem jinga, ahilouleh, thing le go ho kihot. Hilai, Milong ho lamlhah a, git le gao nana sem jing u, si te nahiu ham, ahilouleh, Milong thingnoi ho, athi ho nahiu ham, ahoi chu hita jongleu hen, git le gao nasem nau ti chu, loukon ho, vaiche ho a konin akija jingin, ahin, nanghon tujan phat na hi, Zogam Sihtui keima kahung kalson na ahi, na um u, na umlou u thil hetchehna nom kanei jeh a kahung ahin, tengle mipi chengin viewers hon jong het nom diu katahsan jeh a keima hung kalson kahin, na um u kiche ahile, lungset in hikom lai kakhona mun tah hin, shadow tobang, lim le mel tobang nei sempeh thei leu kipa um inte. Hei. Git chu na jao vem. Guys, kidei na chia lampi u lamlhah u hi o. Hei. Hin sem kit temo. Hilai a Milong te thi a lungna tah a thi nahi leu, ka git hung sem un lang, ahilouleh, hilai muna a um a si te ahiu, ahi kila ahile, si te ahiu kiche ahile, si te thing le go ho hin hot untin, ahin nala. Hilai muna thingnoi ho nakitha to nau, gimnei tah ahilouleh, lhase tah a nana tha nau hile, ka le git ham, husa git ham. Tua nasem bang u chun sem kit tem vo. Hei. Nice. Lai don lah chu hi na. Lai lah. ding chu um thei pon ima ha ve pi mo lai lah mong mong chu hi. Lai lah mong mong chu hi na, tua git ha ja chu. Thu vang ka tam sei lou di o. Hei. Na ja nau em, guys? Hei. Are. Ei kison lhua, ei kai lhua bang jeng lai chu. Hei, na ja nau em? Tu sat git hu sa git chu. Hoi lang mong de. Lang pangin to bang le ka jen bang le ka nung lang bang le ka ma lang. Torch ma hat mo wa tan. Hei. Hei, ka ma lang in kilang pi. Alam lha nau chi lampi hi o. Lai lah hi ha sei ni chu ni. Hei. Na ja mong mong em, guys? Husa kit chu. Challenge jong kibol lou lai a, aha sim lheh jeng uve. Lungna tah a mihem athi than avang hin ti, aum dan hi. Hei. Thil git chun ja ve. Ami vang keima. Ami vang keima Jesu mina hung kalsong khin ima neilo thei lou diu hi a. Lai chu thing git um chu. Lai don chu git um chu. Thing kei pu lou le. Lol chi na, akitha di kona lol chi git bang bang. Hei. Hei. Git ong chu jat chom chom chu kilang jeng na. Tah jong ka tahsan lou hin keiman hitabang thil um ding hi. Jou lang hin tua. Ka chena jou lang hin. Agimnei mama jeng e. Thingnoi hon camp ana sah uva, hoitah a ana um uva. Hiche hi, eimi hon ana kidodoh jou nunga. Hilai a hi thi tampi um hin. Hilai mun cham hi kipha lou lai hin a camp mun. Lai don lai tai camp. Hei, hei. Hei, na ja mong mong, guys? Mas. Lol kime a, hilou le kikhai li a, athi ding kona apeng, hilou le lol kime pi a peng. Git bang bang in um na. Lai don chi le kilom e. Agam khu tah dan nga ve ong sil mai mong pa no ti. Gampi lah e o. Nangho hi, Site niu ham tia kana gel hin, mi tampi hin. Hena Site vang nahi pouvin, keima vet dungjuiyin. Ahin mi viewers hon vang iti agel uvem, mipi ten iti agel uvem. Site ahi, ahilou lhadam te ahi, ahilou ahile, mu thei lou a leng thil dang dang ho. Ahi ti jong hin sei mai thei, comment in hin sei utin, keima ngaidan a vang. Tujan phat a hunting chena uva hi, mihem kithatna lhasetah a lhadam a leng thilha ahi thou ve chi jong hi. Thilha mama ahi. Alhagao lhadam a leng thi phalou a kithat ahi jeh uva. Hilai muna hi kaja dan. Hei. Na ja uvem guys? Lai don ahi, lai don tah hi thing kijep ma bang bang um e chi. Chi, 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 lai. Lai don chi o. Hei. Ka git. hi kiden a lom lom e na. A jang si hung pan le lom. Ami vang keima nei toh kha thei lou diu hi o. Nazareth Jesu mina kan sei hin. No, hey. Pa, guys, kei hung tong kha di i ve. Nangho su lunghang ding le, chu lunghang a hung kahi pon. Na um uve ti het nomna chu hung kalsong kihi bou ve o. Na um u jong keiman kasuboi lou ding, nanghon jong keiman eisuboi lou, kisuboi to lou diu hi. Na um u, na um lou pau chu het nomna a chu hung kalsong chu kihi bou ve. Guys, tohsong chu hat mo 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 te tujan vang chu. Nei na gel thim u. Battery lou tapon. Hi. Guys, lampi. Hei. Nasa mong mong lai lah chu. Hat mong hi va, hile, hilou le, ka um uve ti kichen en git ga gau hung sem kitem vo. Hei. Hoilai pen chan hiu ha, pu o chu. Hung sem tau, le. Ami vang kisuboi to lou diu a. Git le gau hoi ten sem un lang, na thilbol thei nau. Lai hi lam lha min chu lai hi tai. Hung sem tem vo, sem thei leo. Hey, hey guys. Hu hu. Tohsong hat mo val jeng na guys. Ipi le battery khat ga kikhel jep le phadem. Battery jong hi hat mang tapon. Hey, hey. Hey no guys. A um e, um e, um e, kiche uve na. Ni le gau na bol thei nau, thil ni bol thei nau, hin vetsah kit tem uvo. Thing ni hin ho. Ahi, mot mong ni hi va le hin bol uvo. Hei. Hei. Chi hi na guys, na mu em chi chu kikai pu chu. Ahi mo mo. Veu. A phung noi khat ve ga veu to guys. Mu diu mem. Chi hi, hi, chi kikai pu chu. Chi hin imacha mu ding um pon ga ve i mu te. Chi thing hi, hi na. Hei. Ka kom cha. Lai don ta chi guys. Hung lim na chu. E, ipi jong chu ne. Kidang te chu e te chu. Bi ta hai, o ne. Chi jong chu am ha ma chu. Hei. Kai chu ve ti, ka nung le le a chi jong chu, a kihot na bang i hung ho. Ti ve sen vang, kibol po ti. Hei, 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 no. Chu ve ti, chu, chu. Ka chunga chu, chu. Pathen. Na um uve ti vang kiche mong mong e na. Ami vang keima vang Jesu mina ima nei lo thei lou diu hi. Ka tahsa u nei toh kha thei lou diu. Hilang hon ging pi ni. Lai don la hi git. Hi. Guys, ei su ngol ngap diu hi. Ha, kichol le jing e yo. Kipum nat jing ji. Ami vang Jesu mina kalsong kahi in. Ka tahsa ka hinna ijakai na suhnat thei lou diu, ima na lo thei lou diu hi. Ti chu Jesu mina thulhah ka nei hi. Lai chu hile kilo mina git na chu. Hey. Hey, no, guys, chu, chu. Chu, thing den ni nge. Thil hung kai pu bang ma um ji nga ve ti mo chong chu, chu ang chu, hilou le. Kihot bang bang am. A thilbol thei vang asang in a. Hilai a milong pa chu lungna tah a na thau ham, lungna tah a na thau ahi kha le, nanghon jong, hilai a lhadam um hi, lungnatna, lhasetna na nei ahi ti kichehna dingin, ka git hitam ahilou le, lim le mel kilah thei hitam ahilou le, thingkai pu hitam na bol thei pen thil nahin bolpeh tem uvo, lai ka masang don hin. Thingkai pu u tam. Hei. Bol kite mo. Na. Ni kichi mo mo na hi mo mo e guys ve tong. Chi. Chi, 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 phung noi ve ta phung noi kei ka um. Chi, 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 chi. Chi. Hei. Na ja mo mo ve lo chi. Kithat di ku na eu peng. Vohcha kichidol li ho bang bang hilou le mihem thi ding kona peng. Tusat gin mang mang lai hin kijai. Lai don ta hi kine. Kijana mama chu. Na mu em guys. Lai mama chu hi. Chi jong hi ngap ham ole. Chi, chi, lim ka vetsah chi, chi hi jong hi ngap ham ole. Chi ti dong chu la. Hei, hei. Te, te, te. Pa. He te, ka chu ka nunga chi, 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 chi. Hung kikai khum ana chu. Chilai noiya tlai ka din hin chi, chulai a pa ho ka ho hin guys. Ami vang keima ima nei lo thei lou diu hi, nei toh kha thei lou diu hi. Jesu mina thu kan pe ni ve. Hei. Guys, kit chu nasa mo mo lai chu hi. Kum lai chun chu ha bol hi lai kem mun chu lai mun jang hi ana. Ga to chu hat hen lang le. Next, chi po. Hello le loipa sopi, next in chi po na hin ti jong le vang next a khat vei ka chi phat kiti hi ngana. A buipui a, chi kem mun ta o mun jang la hi. Hei, hei. Hilai chu na ha bol thei ta jeng hilai mun a hi. Hilai mun don ta ham ka chotna don ta ham na thina, na kivui nau, na vui nau. Ahi a, hile hung sem kit te mo git khat, hei. Chu. Ahi avang hin tina, thil keh dan jong chu ka vet na hi. Hei. Ana sa mong mong ve na. Sei pe di um pui e, lai a vang a kivui nau don chu hin ti. Ka din na don hi. Tasi ta na kivui na, hei. Viewers ho lungset in nei hethem o, torch light, hunting torch light, battery a lasting tapon. Content khat hung kisem chai jou tapoi na. Light hat val ji a kimang man ji lou, battery down, down jeng tan. Nei ni gel thim lang full charge bol long le, battery thah hi hoi ta in kichoh kit. Tiang val nal ta in um kit thei diu hi o. Tujan a ka chena dih dih ka lunglel ahi in, keima. Ka lunglel vang a ka lou thei lou dinmun hi na. Hiche hi Joulang lampi lamlha jong ahi in. Hijeh a hi a um um lou kichi a hi le hilai a hi keihon, Jesu mina nodoh theina chance jong, Pathen in tha eipeuvin. Inei thei diu hin, hiche a hi amaho jong tunung tuban a bol kit louna diu. A um pau hi. Kihetna bana. Hei. Lai mun lah chu hi a. Lai mun lah ka. Hei. Chu. Thil hung kisat pu bang um e, git chu. Ami vang keima nei toh kha thei lou diu hi o, ka sei masat jing ahi. Chi ching, chi ching. Chi ching chu. Lai sa veng o torch lau ni thum cheng kop kop ma ka choi jing hi o. Hei vang a down gam tan na. Hello, gulte ho na ve ti mo. Torch jong chu thum ka choi ahin, thum ka suhtuh ahin. Hunting torch light chong a down pai tan, battery phat lou ji ahin. Lai thum ka choi ahi na ven, thum a pan ka la ahi. Ahivang a vah doh jou lou hung kichai pai kit tan te na ve ve jong. Ajeh chu nidan ma sot tan, tu hin pung 12 le makhai don tah hung pha tan. Hei ha. Oi chi tele. Tujan a hi chu kum lai. Milong ho, thingnoi ho, kem lui ho umna mun a bang agim nei mong mong ana kichi e. Hilai la ka lam lhah nau lampi a hi. Nanghon jong na um u chu kihe tin tauvin, tunung tuban le lou kun vai kun jou che ding koi tabang hung um ahile, na hin suboi talou diuvin Jesu min in thulhahna sangpen kahin bol uve. Tujan hin na deidei na bol thei thei u, keima ka hung na hin bol un. Nei vetsun. Kivet lhah diu hi. Bol un. Sa mong mong guys, su, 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 su. Thing khu ve u chu chu. Kihot ni ni. Battery jong san giu giu jeng tai chu chu bei di bou tai o. Thum ka tu lop hi. Ali ni khu nin jong jou tapon. Na het thei na diuva, na het thei na diuva thum ka tu lop hi chu chu ka vetsah ji. O, ta hi kidom a. Phone a kiho ji hi o. Yan thei dan hi thil bol nu. Hei! Vacha hung leng mang mang um e. Nei ha bol mong mong ve na, tujan chu. Abang le ka lu chunga pu ti jeng in thil hin sem uvin thing. Thing hung kivei pu hilou le. Ka kom ka lu le le a thing hung kihot. Na thil bol thei nau vang asang mong mong na. Ami vang tujan hin na deidei bol un lang. Tunung tuban le, hitabang thil ho hi na hin bol lou diuva thulhahna kahin nei hi o. Bol tong, bol tong. Na bol thei thei bol tong. Ka git hi tam lim le mel na kilah thei tam pi tam bol tong tujan na na hin. Hei. Hei, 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 hei. Nasa mong mong e guys. Chu, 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 chu. Phung noiya ka din hi kei. Ve jing. Hu, hu, hu. Amaho imacha mu di ti um em. Amaho ve jing nasa mong mong jing git chu. Hei. Thil cha. Pu chi chu chi lai don chu hi veu ji chu chi lai pa an don hi. Hilai hi ham. Lhasetna ole mihem thi jat chu, mihem na tha jat nu, na vui jat nu chu lung ham apa ahi ole ipi ham ka lung u dong e kei jong. Kidang mama jeng e chi chu, chi jong hi ham kati chu lai mun hi. Pu chei chu jeng jing e. Guys, kichai kit tai. Oh, torchlight thi kit tai. Thum hi in thum chu hinan khat athi kit tai. Me va kit tau ta le. Ho. Down val ta ya ho pe phe ing ta. Oh. Jan jong na sot lheh tan. Tujan phat na i hunting che nau. Milong ho, thingnoi ho, masanga na chen nau. Muna kem, muna jou lang, a kem mun lang uva, a kitha nau, a gim nei chu. A kiche tan tujan phat na hi. Ahin, i thilbol ho hi sopi laijon khat ihina jal uvin, ki support to jing utin, koi tabang, hiche ka YouTube channel support bol nailou, like, subscribe, share bol nailou i um khang leu lungset in, like, subscribe, share neina bolpeh diuvin naheng uva kahung tauve. Ating le, hei. Nahangsan in na, nabol thei uve na, nabol nal uve, nahat uve, nathilbol u kiche e. Ka um uve, na um uve, ti chu kiche mong mong ahitai. Nasa mong mong jeng e guys ve ti chu. Guys, chai lang hon chu nanai tau to, jan hon sot val ing tan. Hei. Hei. Iti kanung a kadalhah lhah a chu thil hung ding ahan hi a. Avei chon a pen a hoilai mong gim nan lai don mama chu hi ne. Lai don bou chu hi ji ana chi chu. Hot lai la ga ve jeng ti. Hei. Nasa mong mong e guys. Chi hi ka koma thing, chi hi thing hi kikhen kit na ham kati la. Cha la kikhen ati ding la um kit pon. Nasa mong mong e guys. Ve jeng uvo. Langa hin la imacha la. Mihem. Kit bong bong. Hey. Guys, torch thi kit tai. Khat pa. Ai pi hile. Eiho nang torch light jong kisu pon, thil hong, thil vang kisu in, hijongle viewers ho nang neina ngaithem un lang. Full charge hoitah ibol a hijongle minute 5, minute 10 chung jong apang jou tapoi torch hi, hunting torch light hi. Battery thah cho angai jin, battery hi lasting tapon chi atai. Thum kasuhtu ahin, tujan a thum suhtu a thum choi a kakhut na katu atai. Ave jing. Ahin tua jona lang, che ding lang nai diu tah jeh a thulhahna kahin sem ding ahi. Oh. Hikum lai, milong ho, camp mun lah a kahung a, nagit nagao, nathilbol thei, mu thei lou a nalan nau thu, kana ja chu, tuni lha hin, tujan phat hin, tah in, tah in. Na um uve, ka um uve ti chu. Hetsehna, sabut neipeuvin, thil ijakai keima nong kicheh tet kaheuvin, viewers ho nong het diu katahsan in. Ahin bol un, khoh poi. Tujan phat na hi keima jong, in lang kile ding, tutu a hi kona kile pan ding kahitan. Hilai kalamlhah nau mun a, git le gao, thi phalou a, nathi ho, nalhadam u, lan jing napa hi, tunung tuban le, tu le tun sot gei a kona hilai mun, mipi chengin lampi kivahna a lamlhah, lamkai, kahin ho teng u jongle, koiman hin suboi lou diuvin jong, Jesu min thu kahin peuvin, tengle, keima jong hilai mun a kona hi dalha ding kahitan, kadalhahna mun kakeng khotal khat, kalbi khat kasei a pat, tu le tun sot gei a, neijui thei lou diuvin, kahin tem uve, kakipah e. Che phei taute na guys, hello le kadalha tai, oh. Kache phei tai, ale. Guys, nache taute. Lampi dalha jeng ute na. Sot tah jong chu sem nom in, hijongle thil chu kicheh phot na hile na, hetna pa chu aum phot na hile torch light jong chu athum a kachoi vang in. Avah cheh tho veve le chun hi vang aman thei um tapoi. Guys, kache, lai kache peh jing hin lampi gave peh jeng ute. Che hi, oh, alampi u chu. Nasa tho e na, ana toh dan a chu. Tujan natoh u chu. Jong kalungdong jeng ahi. Hivang Jesu min a thu kape a kalhahna ahitan. Tinga cha hi thil git kijah tete a thu hung kijah kit na hile. Athah a hi kache kit ding ahi jing. Oh, lungneo pou tin. Viewers ho jong support hin bol jing diuvin, neihin uva kahung vel vel in. Kahung tauve. Ale, nang mai taute, jan a ve ana um jouse jan pha ana vet nom tin kahin seiyin. Sun a ve ana um kha jeng uva sun pha, sun nom ten sun ve un lang. Jingkah a ve um jongle nabonchauvin jingkah pha vet nom in ti kahin sei ahi. Ole, ana ngai mai taute, nabonchauvin, mangpha, Jai Hind, Zogam City Channel.